Hello，大家好，而家要教你哋走去 General Ledger Payment Voucher 做 submit sale bill 上去俾 RSDM。首先，你哋未做 Payment Voucher 之前，你哋要撳一撳呢個 General Ledger，之後左邊上角會出現 General Entry、Receipt Voucher 之類嘅係咪？咁你哋要揾 Payment or Receipt Info 撳呢度，撳咗呢度咧。佢會出現呢個 payment or receipt info， 或者佢會出現一個 new 嘅 new 呢度，佢係俾你哋入新嘅資料。咁若果你哋喺之前即係payment receipt 前邊，佢係已經有晒呢啲資料嘅話，你可以繼續用嘅。如果冇嘅話，你就可以開一個新嘅話咧，你就要撳 new 之後，你就要輸入呢個需要 sell 嘅人嘅名。打個比如講，我隨便打一個美玲，打個比喻，然之後呢個係需要做 sell bill 嘅，咁你打咗佢嘅名，佢嗰個啲名放翻佢嘅 individual 名都得嘅，呢個係一個 title 名嚟嘅啫。之後下邊嘅 sell bill type 你就要將佢轉去係 individual taxpayer providing good or service。之後 team type、MSIC code、state country 呢啲全部會變成紅色。當你已經揀咗 individual taxpayer，佢係屬於 sell bill 嘅種類入邊，咁 team type 你就要將佢轉佢係 individual Malaysia， 之後就要填佢嘅 IC number。IC number 你哋可以根據佢俾到你哋嘅 IC number 嚟填，之後就可以 search 佢嘅個人 team number 啦。就呢度撳咗 search team， 你再撳 search， 咁揾到佢嘅team number。如果佢冇俾你嘅話，你可以用呢個方法，或者你都可以放 EI91010。呢個嘅話咧係 General Public 用嘅 team number， 係俾嗰啲 individual 如果冇俾到你嘅之後啦，之後你就唔需要撳呢個 validate team number， 因為你撳嘅話咧，佢一定係 invalid 嘅，一定係錯嘅，除非你哋有攞到佢真嘅 team number， 你放咗就用呢個 validate team 嚟 check 佢係 valid 或者 invalid。咁如果你哋係用呢一個 EI91010， 因為佢冇俾到你哋嘅話，你哋就唔使撳呢個 validate team， 你哋就可以跳去下一個即係 MSIC code。MSIC code 你就要放5個0，放咗5個0咗之後就跳去呢個 address 呢邊，你就要放晒佢嘅 full 嘅。不過比如講我呢度放咗人10萬，呢個係 address 2，一樣嘅都要俾佢放翻 full 嘅，加埋佢嘅 postcode。之後填晒咗呢度完整嘅地址，即刻一樣放翻 postcode city state Perak country Malaysia。放咗之後，上邊嘅 phone 同埋 email 你可以根據，如果佢係有俾到你嘅話，你可以填。之後你就可以再填佢嘅 email。填咗佢嘅 email，你就可以就識咗，佢就會出現喺呢一個位置喺 search 呢邊。如果你哋之前係已經有佢嘅資料嘅話啦，或者之前你哋有揾到，你都可以 double click 落去 update 佢嘅 e-invoice sale bill type 同埋其他資料嘅一樣嘅方法，撳 save 就得噶啦。save 咗之後，你哋就可以走去 payment voucher， 撳咗 payment voucher， 再撳 new， 撳咗 new 之後 pay to， 你哋撳呢個箭頭，要揾翻你哋之前 update 咗佢嘅資料。打個比如講，呢個係鄧偉頭先我開嘅，你哋 click 咗去咗之後，你睇一睇佢後邊有一個10/1嘅名，佢就會帶埋全部
info 係頭先我啱啱開嘅，佢上邊亦都會出現係 sale bill，之後下低就好似平時咁樣，你哋可以 payment voucher 揀翻你哋嘅 expenses code 就可以噶啦。就比如講我放一隻紅包500，再撳息，佢就會出現 classification。OK，classification 呢度你放翻02，如果02 others，如果你哋知道冇佢嘅適合嘅話，因為呢度佢係有45個嘅，咁你哋呢度一樣噶啦，我揀咗先。咁我呢度係confirm咗，一定係放翻02 others，所以我放咗之後就撳 save，佢就可以 set 上嚟咗，佢就會出現 submit invoice button。你撳一撳 submit invoice button，佢就會出現 invoice detail confirmation 嘅，俾呢個 payment voucher。所以你未confirm之前，你 double check 咗先價錢同埋資料全部，之後你撳confirm就會 submit 上去俾 LHDN。唔該。